Dafydd Arthur Williams. Dafydd Williams. Croeso I penod o Poenydwyr pêl-droed. Mae'n dod I diwedd y tymor, Dafydd Arthur. A felly fydd tanysgrifwyr Sianel Daf Williams yn cofio di o'r fideo diwetha ble wnaethon ni sôn, ble nes di sôn am dy gefnogaeth o Everton a wedyn Tottenham Hotspur ynde. Mi nes di fyw yn Llundain am 7 mlynedd a mi oedd ti'n cefnogi Tottenham. A da ni'n dod I diwedd y tymor a da ni'n mynd I sôn felly am just ein meddylfryd ni a ein sylwadau ni am y tymor sydd wedi bod. Ond be nawn ni gyntaf, nawn ni'n dau cymryd yn hetiau ffwrdd yr un pryd. 3, 2, 1 a dangos at y camera hats off hetiau Wrexham. Het greiddiol sydd gen Dafydd Arthur, het newydd sydd gen I. Mae Wrexham ar y blaen. A maen nhw'n ail a maen nhw'n chwarae Wigan dy Sadwrn nesa. Ond nawn ni siarad mwy am Wrexham nes ymlaen. Ond da ni'n mynd I ddechrau off efo dy sylwadau di diwedd tymor am Tottenham Hotspur. Wel, mae gen nhw ddau chwaraewr da ar hyn o bryd. Ddau o chwarae I Gymru. Johnson ydy un ac yr un arall ydy Ben Davies wrth gwrs. Captain Cymru ynde. Oedd yn arfer chwarae I Abertawe, os dwi'n cofio'n iawn. Ac mae yna un neu ddau o chwaraewyr eraill wedi llwyddo yn Gareth Bale. Gareth Bale, ydy'r un mwyaf enwog, mae'n siŵr. Mike England. Ie, mae'n da gweld bod yna chwaraewyr sy'n chwarae I Gymru yn dal I chwarae I Tottenham o dro I dro. Ac cos mae'r gystadleuaeth rhwng yr chwaraewyr yma I chwarae'n lefel uchaf Lloegr yn gystadleuaith, mae'n dipyn o sialens erbyn hyn wrth gwrs. Dipyn o sialens a dipyn o siom mae Tottenham Hotspur wedi bod tymor yma. Beth ydy dy farn am y tymor maen nhw wedi cael ac yn enwedig am y rheolwr yma? Wel, dwi'n meddwl bydd y rheolwr o'n sydd yn dod o Australia, dwi'n meddwl wreiddiol, yn cael llawer o lwyddiant a dwi'n meddwl bydd o'n fel rheolwr yn hir iawn eto. Cos mae tîm fel Tottenham yn haeddu bod yn uwch I fyny yn y gynghrair na be maen nhw wedi bod yn yr diweddar yma, beth bynnag. A wedyn, braidd yn siomedig mae'n debyg, a dyn nhw heb ennill yn byd werth I sôn amdano fo ers nifer o flynyddoedd bellach. Oedd o'n addawol iawn yn y dechrau yn doedd. A wedyn mae cefnogwyr Tottenham, cefnogwyr Spurs wedi bod yn protestio am y cadeirydd yn do. Ond I feddwl bod o a'r bobl yn y top wedi creu y stadiwm newydd. Mae anodd gweld sut maen nhw'n mynd I adael y clwb ynde. Ond mae perthynas Ange Postecoglou yma wedi dirywio efo'r cefnogwyr ynde. Ond wrth gwrs ydy'r cyfnod rheolwyr yn yr uwch gynghrair Lloegr ddim yn hir iawn dyddiau yma. Felly dio ddim yn syndod os bysa fo yn gadael y tîm yn y dyfodol agos ydyn hynny. Na. A da ni'n symud o Tottenham Hotspur, neu Tottingham Hotspur, fel bysa Ozzy Ardiles, achos os wneud I atgoffa ni, pam oedd y ti yn cefnogi Spurs yn y cnawd, pam oedd y ti'n troi fyny I White Hart Lane, atgoffa ni pwy oedd y rheolwr a pwy oedd rhai o ser Tottenham ar y pryd ynde. Wel, yn y dyddiau cynnar, wrth gwrs, yn y 70au, dwi'n cofio
Mi oedd Bill Nicholson oedd enw rheolwr yn y blynyddoedd cyntaf pan ni'n dechrau mynd i weld nhw, wrth gwrs. Ond oedd hi'n llawer llai trafferthus i fynd i'r games mewn amser yna, ac llai costus hefyd. Ond mae o'n fwy o sialens rwan i gael mynediad i'r caea yma. Felly, ia, dwi'n meddwl oedd hi'n llawer fwy cyfleus i fynd i'r games amser hynny. Oedd yna mwy o awyrgylch, mae yna lot o sôn wedi bod yn ddiweddar bod y Premier League wedi mynd yn formulaic a bod y boi Gary Neville na'n yn dweud bod chwaraewyr fel robots just yn ddiweddar bod yr hwyl wedi mynd allan o'r gêm i feddwl bod Manchester United a Man City wedi chwarae allan 0-0 dro ynde. Nes i'n wylio'r gêm, ond be o'n i'n mynd i ddweud, pwy oedd ti'n cofio rhai o ser Tottenham ar y pryd? Wel, y 70au wrth oedd rhai chwaraewyr enwog fel Martin Chivers, Martin Peters, a wrth gwrs rhaid peidio anghofio pobl fel Cyril Knowles, yna record am Cyril Knowles. Nice one, Cyril. Yna dio, ac wrth gwrs yna Steve Perryman oedd yn captain ar un tîm. Nath o chwarae i Lloegr, ti'n cofio? Dwi'n meddwl bod o. Ond dwi'n mynd dilyn tîm Lloegr yn llawer. Ond siŵr o fod wedi chwarae. A wrth gwrs, pobl eraill fel Glenn Hoddle, wrth gwrs, yn enwog arall. Oedd o wedi cyrraedd pan o ti'n gwylio? Oedd o? Oedd o'n ifanc? Wel. Ysdi, ac ella ar ôl mi symud i Llundain hefyd, yn diwedd y 70au, dechrau'r 80au ella. Dyna rei o'r chwaraewyr enwog. A wrth gwrs, y gol-geidwad adnabyddus iawn, Pat Jennings wrth gwrs, yn anffodus pan nath o adael, ath o i chwarae i'r Gelynion, Arsenal. Sy'n gwisgo coch, ynde? Y Gelynion sydd yn chwarae Real Madrid heno. Faint o siawns ti'n rhoi i Arteta's Arsenal yn erbyn Real Madrid, fydd hwnna dipyn o gêm fydd. Swn i'n meddwl, Real Madrid ennill hwnna. Ti'n meddwl, fyse? Fod i'r unig, wel, dim lot o chwaraewyr wedi cymryd y cerddediad lawr y Seven Sisters Road, ynde. Alla i ddim o'n meddwl am pwy oedd y boi Sol Campbell, oedd o'n Spurs ag Arsenal, ynddo? Pwy oedd Adebayor, oedd na Adebayor, oedd o'n, dwi'n yn siŵr, dwi'n gwybod ath o i Man City, ynddo. Nawr te, bydd rhai o selocion y sianel yma yn cofio dy fod ti'n cefnogwr Everton. Cyn i ti fynd lawr i Llundain, ynddo? A nes ti droed y gap ar ôl i ti gyrraedd Llundain, ynddo? A mynd yn Spursy ar ôl fod yn Evertonian. Wel, dyma cwestiwn i chdi. Ti'n gwybod bod Everton yn mynd i chwarae yn Bramley Moor tymor nesa. Tasa rhywun yn dod ac yn rhoi tocyn i chdi tymor nesa i weld Everton yn erbyn Tottenham Hotspur. Ymha diweddglo, ymha pen o'r cae, fysa Dafydd Arthur yn mynd. Dyna cwestiwn i chdi. Dwi'n gobeithio bod y cae newydd yma yn dal fwy o gefnogwyr na Goodison Park, oherwydd dwi wedi bod yn trio cael ticad i mynd i Goodison Park ers rhai blynyddoedd bellach, ond mae di ddim yn hawdd o gwbl. A yr unig gêm welish i oedd gêm gyfeillgar dechrau mis Awst yn erbyn tîm o Portugal yn digwydd bod. Dwi'n cofio'n iawn, oedd hi'n dechrau mis Awst oedd hi, jyst cyn i'r tymor Glanyrafon Caerdydd dechrau, a mi nath Everton ennill o 1 gol i ddim, ond oedd hi ddim yn gêm dda felly. Ac oedd y tywydd yn uffernol, cos oedd hi'n, i fel bod ti'n mis Awst, oedd y tywydd yn siomedig iawn, ond
mi nes I gyrraedd y cae, a tro gyntaf mi gweld tîm pêl-droed Everton yn chwarae A flynyddoedd. ers y 70au yna'n Ers y debyg. 70au. A ti di sôn am rhai o chwaraewyr Spurs. Wyt ti'n cofio enwau Evertonians? Pwy oedd yn chwarae yn y 70au? Duncan McKenzie, Bob Latchford. Wel, un yn anffodus yn ei gadael yn erbyn nhw'n ydy Dai Davies yn Go-geidfa ni. A wedyn, Oedd Howard Kendall yn chwarae ar y pryd? Achos mi ddath o'n rheolwr, ynddo? A wedyn oedd Joe Royal. Dwi'n siŵr os oedd o'n chwarae. Ond ti di osgoi ateb y cwestiwn yn glyfar iawn, ynddo? Ymha diweddglo tas y Spurs yn chwarae Everton. Pa lliwiau, pa lyfrau? Fel gwleidyddion, mae'n dawn I dri osgoi ateb y cwestiwn yn uniongyrchol ydy. Yn enwedig yng Nghymru. Os fyswn nhw yn chwarae yn y cae newydd yma, dwi'n meddwl tymor nesaf lle, mae'n debyg, gyswn ni am bod nhw yn chwarae adra, a mi erioed wedi bod yn y cae o blaen, swn ni yn dewis I sefyll yn ymysg cefnogwyr adra, cefnogwyr Everton wrth gwrs. Ond mae hwnna'n neud synwyr I mi fel dy gariad gynta, ynddo? Wel, hwnna di'r gêm uwch gyngrair Lloegr fel mae o wan, ond adran un amser yn y 70au pan o'n i'n mynd I rei o'r gêms yma. Ac mae, hwnna, am bod fi wedi bod yn y cae yna, oedden nhw yn digwydd bod ar y Sadwrn un o'r pethau dwi'n gofio am hynna oedden nhw chwarae Man City y diwrnod hwnnw ar y Sadwrn yna, ac Man City nath ennill, a os dwi'n cofio nawn 3-2 oedd y sgôr yn diwedd. Wel, 3-2. A ti erioed wedi gadael iddo hwnna fynd, wyt ti ddim wedi rhoi pas I Man City ers hynny. Mae rhai bobl yn deud na ti, Dafydd Arthur Williams, ydy gelyn penna Manchester City. Fes hwnna'n deg I ddeud? Na. O na? Dwi'n gefnogol I nifer o'r tîms yma, ond mae yna ddau o tîms dwi ddim yn gefnogol o gwbl. Iawn, wel deud am hynny te, o'n i'n meddwl o ti'n licio Man City. Na. Man United ti'n licio? Dwi'n gefnogol i'r ddau dim yma'n cynnion I ryw raddau. I raddau. So, rai ail ofyn y cwestiwn, tasau ti'n neud res o dy hoff teams? Top 3, sorry, mae'n flin y fi am troi y Saesneg yna. Top 3, Everton, ble bys Everton, ble bys Spurs? Ar lefel uwch gyngrair Lloegr, felly? Ie. Dyda ni... Wel, lefel Lloegr, top 5. Dyda ni Spurs yn gyntaf, dyda ni. Wel, ie. A wedyn, pwy dyda ni wedyn? Mae rhaid deud Everton yn ail, ne? Everton yn ail, dyda ni, de. Ac dyda ni... Wel, fel mae pethau ar hyn o bryd, ond mae'r sefyllfa newid, wrth gwrs, cymnewidiol fel y tywyd. Dyda ni Man U yn drydydd, a Man City yn bedwerydd. Wel, ie. Wel, ti'n syni fi. A wedyn os na un arall, da. Tîm o'n i yn reit hoff ond efo blynyddoedd yn ôl, da, oedd Aston Villa, yr hoff tîm o'r canolbarth. Wel. Y Villains. Gyn bellad yma Lloegr yn y cwestiwn, da. Mae siŵr na y Spurs, bys efo. Gyn bellad yma Gogledd Lloegr yn y cwestiwn, mae siŵr na Everton, bys efo. The North-South divide, ynddo? A wedyn y canolbarth Lloegr, felly, da. Mae siŵr na Aston Villa, bys efo. Os bys ar ein I dewis tîm yma, da. Ond wrth gwrs, mae genno I ffefrynnau o cynghreiriau eraill, fel dyda ni fe, da.
gyda ni'r Alban, so rhaid mi ddewis Glasgow Celtic. O, diolch beth. Ie. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu rhoi y fideo yma allan tas ydy di ddeud y tîm arall sy'n chwarae mewn glas, a ni'n mynd gallu sôn amdanyn nhw. Ac Mae gennym ni ymwelydd. Ie. a wedyn, wel... Pwy arall yn yr Alban? Wel, dyna'r unig un dîm ydw i'n edrych allan am y canlyniadau nhw. Mi welis i Celtic yn chwarae unwaith. Do? Pan oedd stadiwm newydd agor yn Caerdydd, y City Stadium, stadiwm y ddinas, fel yn cael ei alw. Y gêm gyntaf nhw, wel, gêm gyfeillgar oedd i fod, Caerdydd yn chwarae am y tro cyntaf ar y cae newydd, a Celtic oedd yn chwarae amser hynny, a ddys i'n gweld y gêm yna. Oherwydd bod y rheolwr ar y pryd o gynnu fo gysylltiad efo Celtic yn doedd. Dwi'n cofio enw'r, oedd yna Albanwr yn rheolwr pan oedden nhw yn y Prem yn doedd. Oedd wedi cwmpo allan gyda Vincent Tan. Dwi'n cofio enw fo'n de. Ie. Ond dyna'r unig amser dwi wedi gweld Celtic yn chwarae, oedd hi ddim yn gêm gysadleuol, ond o ia mi welis i nhw yn chwarae. Da iawn. Ond, ia. Wel, wyt ti wedi sôn am Caerdydd, a felly beth sy'n syniad i ni symud o'r Prem i lawr, beth ydy'n gair Cymraeg am Championship? Pencampwriaeth. Y pencampwriaeth. So, da ni'n sôn am y pencampwriaeth. Be di dy farn am Caerdydd ac am Abertawe? Fel teams pêl-droed bellach yna? Wel, bod fi wedi bod yn byw yn Gaerdydd am nifer o flynyddoedd efallai yn rhy hir, de? A finne, amen. 30 blynedd, de? Amen. O'n i reit hoff o fynd i Abertawe i weld gêm, de. Fel stadiwm yn well yndi? Yndi. Awyrgell mwy. Wel, wrth gwrs, pan i'n mynd i Abertawe gyntaf, oedden nhw chwarae yn y betch. Wel ie, dwi'n cofio. Oedden nhw'n symud i'r stadiwm Swansea.com, fel ma'n cael ei alw wan, de. Liberty Stadium cyn hynny, wrth gwrs, de. Ond o'n i reit hoff o fynd i fanna, ond yn anffodus, yn y stadiwm Liberty, di'r cae ddim ond yn dal 20,000, de, a felly, hyd yn oed pan ni'n byw yn Gaerdydd, oedd o ddim yn hawdd iawn i gael ticad i fynd yna, de. Ond, swn i'n dweud, os bysa'r rhaid i mi ddewis, de, na'n Gaerdydd o'n i'n byw, o'n i'n fwy cefnogol fel arfer i Abertawe nag i Gaerdydd. Ond, wrth gwrs, ar lefel Cymru, da ni, de, swn i'n dweud, bysa'r rhaid i mi ddewis Wrexham yn gyntaf, mae'n siŵr. Hats off, ynddo. Chwarae teg i ti. Ac Abertawe yn ail. Ie. Ac Caerdydd yn drydydd, a Casnewydd yn bedwerydd. Ie. Ar y lefel genedlaethol Cymru, lle. Ie. Wel, rhyfedd ti sôn, bysa ni yn mynd Wrexham gyntaf, Casnewydd ail, da ni'n sôn am teams y dwyrain ynddo. A bysa ni'n mynd Abertawe trydydd, a bysa ni'n mynd Caerdydd yn bedwerydd. Achos yn wahanol i chdi, bod ni'n dau wedi byw yn y prif ddinas am gyhyd, oherwydd fy mod i yn cefnogi Wrexham cyn i mi symud yna, doedd gennai ddim byd i ddeud wrth tîm y ddinas, a mi fydd o'n diddorol iawn diwedd y tymor yma, tasa Wrexham yn cael symud i fyny. Dyrchafiad o adran 1, a Caerdydd yn cwympo. I mi, fysa hwnna fel profiad ysbrydol yna. Fysa fo'n rhywbeth o... A fysa ni'n gwybod wedyn, fysa Wrexham yn chwarae Abertawe. Fysa hwnna'n gêm. A fysa ni'n gallu cael tycynnau. Fysa fo'n reit gyfleus i fynd o fan hyn, fysa. Ond, na ni. Ond, wel, diddorol, ie. Aaron Ramsey yn cael lot o bres
am wneud dim byd, de. Beth am i ni sôn am tîm Cymru efo gi yn cyfarth yn y cefndir wrth gwrs, yn rhoi dipyn bach o awyrgyll i'r fideo yma. Craig Bellamy. Oedd o'n chwarae fel ci yn cyfarth yn doedd. Oedd o'n dipyn o Jack Russell Terrier yn ei ddydd, ond mae o di syni ochr oren ni fel rheolwr i Gymru. 7 gêm? Neu 8 gêm? 7 gêm e? 8, ie. Heb golli. Mae o di eiddfedu yn do. So i mi, mae rhaid deud o'n i'n bach yn sceptical yn y dechrau. O'n i'n yn siŵr, just oherwydd i hanes o, a'i dymer o'n de. Ond mae o fel bod o di pigio'r chwaraewyr yma, mae'r tîm Cymru yn chwarae gyda egni yn dweud. So... Mae o'n... Gymeriad? Fyny rwan, mae o wedi gwneud yn ei da, ond wrth gwrs mae'r sefyllfa yn medru newid, fel ti'n meddwl am rei o'r enwogion, fel chwaraewyr a rheolwyr hyd yn oed. A un esiampl dda o hynna ydy Mark Hughes, a mae o yn rheolwr Carlisle ar hyn o bryd. Dwi'n cofio beth yw'r enw Cymraeg am Carlisle. Caerlywelydd. Ie. Caerlywelydd. Yn yr hen ogledd Cymru ynddo. A mi nath Caerlywelydd ennill yn erbyn Casnewydd. Tair gol i 0 yn y sgôr. Ac felly mae'n fel bod o wedi bod yn rheolwr fel llwyddiannus ar un Man City. Man City, Southampton, QPR, Fulham am gyfnod ynddo. Ond fel ysdi bod o wedi cael llwyddiant mawr ar un amser o fewn chydig o flynyddoedd. Mae o'r, fel mae pethau ar hyn o bryd, mae Caerlywelydd ar gwylod yr ail adran de. Ac mae bethau'n newid. Dwi'n cofio pan nes i symud o'r gogledd yn y 70au, 77. Lawr i Llundain, 77. Cyfnod punk, 77. O ti yn Llundain amser y punk scene? Yn wyl yn Clash a'r Sex Pistols. A cwn yn cyfarth yn Llundain, yr un pryd. Ond cariad di mlaen, pam nes ti symud lawr, Mi oedd, dwi'n cofio mynd i gweld games yn Wrexham ar y Caer Ras amser hynny, ganol y 70au. Mi oedden nhw yn chwarae amser hynny i adran 2, beth sydd ar hyn o bryd yn gyfystyr a pencampwriaeth Championship. Ond rwan, os dawn nhw i fyny tymor yma fel da ni'n gobeithio byddan nhw, byddan nhw yn yr un lefel tymor nesa, a be oedden nhw pan o'n i'n gadael Gogledd Cymru. Diddorol. So maen nhw'n ôl i sgwar un, ond yn fwy llwyddiannus erbyn hyn, ac maen nhw wedi bod ys amser yma. A'r cefnogwyr yn Caerwisg yn canu back to back to back. A deud fydd Wrexham y tîm cyntaf i ennill dyrllafiad o 3 gyngrair ynde. So non-league, Division 2, Division 1, a Championship. Bysen ni'n meddwl, y peth cyntaf, wneith yr perchnogion ydy cerflun o Phil Parkinson ynde. Mae o di, wel, pan oedd y ti yn gweld nhw gyntaf, bysen ni'n meddwl taw John Neal neu Arfon Griffiths oedd yn rheolwr. Dwi'n cofio'r ddau John Neal i ddechrau Arfon Griffiths wedyn. Gathen nhw gyfnodau reit llwyddiannus yn amser hwnnw. A John Neal i feddwl o John Neal, mi aeth o, achos oedd o yn dod o Gogledd Dwyrain Lloegr, oedd o'n dyn mwyaf addfwyn ac softly spoken yn dweud. A oedd o'n dod o ardal y Gogledd Dwyrain. Mi aeth o mlaen i fod yn rheolwr Middlesbrough.
a rheolwr Chelsea. A oedd o'n rheolwr Chelsea pan oedd bobl fel Kerry Dixon, David Speedy, dwi'n meddwl, a oedd mi ath o a Joey Jones, a Mickey Thomas, a Eddie Niedzweski. So, ar ôl dau Davies, ar ôl dau yn Everton, ar ôl dau yn Wrexham, mi ath dau ymlaen i Abertawe, a pwy gymerodd i le, ond yr Eddie Niedzweski yma, oedd yn number 2 i Mark Hughes pan oedd o'n rheolwr Cymru ynde. Ond rhyfedd i si sôn am Mark Hughes a Caer Llewelydd ynde. Yn dros dolyg diwethaf yma, o'n i fyny yn ardal y llynnoedd dros dolyg, a mi es i ar trip bws i Kendal a Keswick. A oedd na cefnogwr Caer Llewelydd ar y bus. Oedd o yn ei dacre am hanes y tîm ynde. A pan ddes i nôl a troi'r radio ymlaen, radio lleol ges i, a o'n i'n synnu faint o deimlad oedd y person oedd yn neud y rhaglen, y cyflwynydd. Oedd o'n swnio dan deimlad, ond i'n meddwl, wel, yn amlwg bod y tîm yma yn golygu lot i bobl lleol yma, ynde. A wedyn, oedd o'n amlwg bod y rheolwr, oedd o'n dod ymlaen, oedd o'n dipyn bach yn siarad fel y gair robotaidd, artificial intelligence, ma oedd o just yn... So, pan ffindis i allan bod Mark Hughes wedi cael job Caer Llewelydd, dwi'n cofio deud ar y cyfryngau cymdeithasol, mi fydd Caer Llewelydd yn ail dîm i mi tan diwedd y tymor, achos fel rheolwr, fel chwaraewr, fel person, dwi'n meddwl bod Sparky Mark Hughes yn up the top. Sy'n ni roi fo ar yr un lefel a John Charles ynde. John Charles dipyn bach yn cyfnodau ni, dau ynde. Ond mae o'n cael ei adnabod fel arwr mawr y Cymru ynde. Fyswn ni'n deud yr un peth am Mark Hughes de. Dwi'n gobeithio bydd o'n gallu cadw nhw fyny. Ond 6-7 gêm ar ôl. Tough gig ynde. Tough gig. Ond, wel ie, Wrexham i mynd i fyny. A Caerdydd i mynd i lawr. Ti'n meddwl? Neu ti'n meddwl bydd Caerdydd digon yn y tanc i gadw nhw fyny? Wel, fydd hi'n agos da, ac wel, dim dyma'r tro cyntaf iddyn nhw fod yn agos i gwylod y tabl, ysdi, yn y blwyddyn y ddwy dwytha, mae'n heb wneud yn rhy dda, da. Ond, ie, wel, mae'n siŵr, wella bod hi'n cefnogi tîmau Cymru i gyd i ryw radda, da. Ie. Ond mewn ffordd mae y prifddinas a De Cymru wedi cael lot o sylw yn dod dros y blynyddoedd. A mae y filltir sgwâr y gogledd wedi cael llai o sylw. So mae o'n peth ardderchog, dwi'n meddwl, i ddod ar disgyl yn wastad bod Wrexham yn codi a codi a codi. Wrexham yn y Prem, neu ydy hwnna'n cerddediad bell, rhy bell? Wel, dwi'n meddwl, illa ddim yn syth, ond illa mewn blwyddyn y ddwy, ond wrth gwrs angen llawer o chwaraewyr eraill i fedru bod yn y sefyllfa yna. Os mae mor gysadleuol yn yr uwchgynghrair Lloegr a fel arfer mor aml, mae'r tîm sy'n dod i fyny o'r pencampwriaeth yn mynd i lawr yn syth yn ôl. Luton, fel un o'n nhw, de? Luton. Ac felly, wel, mae'n dda bod Abertawe a Caerdydd wedi medru cyrraedd uwchgynghrair Lloegr, ac wel, Abertawe am llawer hirach na Caerdydd wrth gwrs. Ac pwy oedd y rheolwr gyda Abertawe yn y Prem? Y boi na sy'n rhedeg Celtic rwan, a Rodgers na. Dwi'n yn siŵr os oedd o'n y Prem, oedd Michael Laudrup am gyfnod yn doedd. Oedd Martinez yn rheolwr ar Abertawe. Oedd Kenny Jackett yn yr un amser. Oedd Kenny Jackett, cyn Watford. Wales Central Defender, ne? Mi ath o off i
Millwall, dwi'n meddwl, gen i jacket. Ia, ond dwi'n yn cael llawer o gyfle i weld rhai o'r tîms yma rwan. Dwi'n cael mwy o gyfle i weld y tîms lleol wrth gwrs, fel i fi yn Nghaernarfon. Wel, ie. Ac maen nhw wedi gwneud weddol y tymor yma. Tymor dwytha nathon nhw fedru cystadlu'n Ewrop am y tro cyntaf, dwi'n meddwl. Ond wrth gwrs fel y tîmau eraill o uwch Gymru'r Cymru dyn nhw'n mynd yn bell iawn yn gystadleuaeth. Ond yn Gogledd Iwerddon o'n nhw chwarae? Un o'r gem, gathen nhw fwy na i gem, dwi'n meddwl. Gatre ffwrdd ynddo. Linfield oedd o? Dwi'n cofio, ond byddai'n trio mynd i weld nhw weithiau. Ond beth sy'n digwydd efo tîms fel Nghaernarfon, efallai yn rhy aml, ydy mae'r rhan fwyaf o'r games mae'n cael eu chwarae yn ystod misoedd y gaeaf, wrth gwrs. Am ryw reswm, maen nhw'n chwarae'r games yma chwarter i 8 ar nos Wener, sydd ddim yn gyfleus o gwbl. Dwi'n meddwl bysa fwy cyfleus i fi a llai eraill, os bysa nhw'n gwneud fel mae rhai tîms eraill wneud. Fel esiampl arall ydy tîms cyngrair rygbi league yn Gogledd Lloegr. Maen nhw'n chwarae games rwan, dim yn y gaeaf a oedden nhw blynyddoedd yn ôl, ond maen nhw'n dechrau ddan i mis Mawrth ac mynd ymlaen tan mis Medi na mis Hydref. A mae'n llawer gwell i gefnogwyr mynd i weld y games yma yn amser yna o'r flwyddyn a mynd y ganol gaeaf. Sicr. A wrth gwrs, efo games gaeaf yma, maen nhw'n cael eu gohirio, gael eu ffwrdd oherwydd y tywydd neu rhyw reswm arall. Felly, dwi'n gwybod bod na hynna rhywbeth sydd wedi cael ei drafod o blaen. Newid misoedd y tymor. Wel, ie. Yn lle bod nhw'n dechrau mis Awst ydan ni, tan mis Mawrth neu be bynnag. So well gyda fi, sa'n nhw'n dechrau mis Mawrth ac yn darfod yn mis Medi ydan ni. Ond wrth gwrs mae o'n... Summer League. Ond mae o'n rhywbeth sydd yn... Mae yna wahaniaeth barn ar hynna, ond i fi yn bersonol, dyna fysa y well gyda fi. Di mynd i weld gem chwarter i 8, a bod ni'n byw mor agos i'r cae, fyswn ni ddim yn cyrraedd yn ôl, tan allan agos i 10 o gloch ar nos Wener sydd ddim yn gyfleus i gwbl i fi. Ond wrth gwrs mae'n wahanol i pawb. Wel, dyna pam bod enw y fideo yma ydy Poenydwyr pêl-droed, cyfieithiad Poenydwyr, tormentors pêl-droed. A dyna be da ni'n tormentio nhw i wneud iddyn nhw feddwl am newid y tymor ynddo. A corddi'r dyfroedd. Wel, corddi'r dyfroedd. Gobeithio fydd ni'n cael bobl sy'n cefnogi Everton, Man U, Man City, Caerdydd yn enwog, yn enwedig, da ni eisiau cefnogwyr dinas Caerdydd i ddod yn y sylwadau a deud pethau hert amdano ni o gogleddwyr ynddo. Da ni eisiau chi i ddeud be da chi'n meddwl yn sôn amdano ni yn y ffordd mor ffwrdd â hi ynddo. Da ni eisiau ymateb yndan. Da ni eisiau trolls. Wel, da ni wedi gwneud yn dda yn yr hael yma. Be arall, os yna rhywbeth i ddod â diweddglo i'r... Rhaid ni sôn am uwch Gymru'r Cymru wrth gwrs. Ac... Ti'n gwybod lot mwy am hwnna na fi. Wel, y tîm mwyaf llwyddiannus yn y rhan yna o Gymru, da ni ydy... Wel, rhan mwyaf o Gogledd Cymru hyd yn oed am flynyddoedd oedd Bangor da. Wel, ie. Ond... Be di hanes dinas Bangor bellach? Oes yna tîm yna? Adran un y Gogledd ma nhw da, ond dyn nhw'n gwneud mor dda hynny. A bydden nhw ddim yn dod i fyny tymor yma. A tîm sy'n fwyaf tebygol o ddod i fyny o adran y Gogledd un ydy Bae Colwyn. A bydd ni'n dda i weld Bae Colwyn yn ôl uwch Gymru'r Cymru. Oedden nhw fyny, maen nhw wedi mynd lawr eto. Nathon nhw'n aros yn hir un tymor. Ond sy'n dda i weld nhw'n ôl eto. A peth ydy, fel mae pethau wedi bod rwan, yn y rhan yna o Gymru, wel, os am un tîm arall
yn chwarae ar yr un lefel ag Nghaernarfon. Os na i di gyfeiriad rhywle fel Flint a Ceicona ddydyn ni a llefydd fel yna. Ac i'r cyfeiriad arall, wrth gwrs, Aberystwyth yn lle da ni yn ardal Aberystwyth ar hyn o bryd. Ac mae'n edrych yn debyg iawn anffodus bod nhw'n mynd i lawr i un adran tymor yma. A nhw wedi bod yn Uwch-Gynradd Cymru, wel, dwi'n meddwl o reit o dechrau, a dwi'n meddwl y dre newydd wedi bod yn yr un sefyllfa. Oedd o'n mynd i ddigwydd rhywbryd yn dweud. Ond, be beth ydy graidd y broblem yn Aberystwyth? Dim digon o buddsoddiad. Pres di pob peth yn anffodus ynddo. Diwedd y gan di'r geiniog. A dwi'n meddwl gymellad yma adran un den y cwestiwn ôl be glwys i'n ddiweddar, mae'n debyg na Llanelli bydd yn mynd i fyny, ond mae Llanelli wedi bod yn Uwch-Gynradd Cymru o blaen. Stefan Heath, ie. Dwi'n meddwl wedi bod yn y cae, ond dwi'n meddwl o be glwys i, dwi'n meddwl nhw bydd yn dod i fyny. A dwi'n meddwl oedd dim ond un tîm sy'n dod i fyny o'r de, a un o'r gogledd. Wel, y trafferth dwi'n gweld efo'r gyngrair yna, ydy'r ffaith bod CNS yn ennill o bob blwyddyn, a does dim lle iddyn nhw fynd i fyny nac i lawr. Maen nhw jyst yn sefyll yna, so ydy rhywun yn mynd i gael y gyfle i cymryd y goron oddi wrthyn nhw? Pwy di'r bobl agosa atyn nhw sy'n gallu cero nhw? Yr ail dîm ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, ydy Pen y Bont. Da iawn. Tref y mebyd. Ond wrth gwrs ydy'r sgynnon nhw ddim gobaith o ennill y teitl yma, fel ti'n dweud, Seintiau Newydd wedi ennill am gyn gymaint blynyddoedd. Diolch yn gwneud y gysadleuaeth yn ddiddorol i bobl eraill. Mae'n iach ydy. Ac, wel, mae Nghaernarfon wedi colli un o'i chwaraewyr gorau i'r Seintiau Newydd, bet a blwyddyn a fwy nôl wan. Sean Bradley wedi bod efo Nghaernarfon am nifer y blynyddoedd. Dim fo nhw'n galw Messi Nghaernarfon? O na, Thomas o ddod. Mae Thomas yn dal i chwarae fan nhw. Darren Thomas, os dwi'n cofio'n iawn. Dwi'n meddwl bod mae o wedi bod yn chwarae efo Nghaernarfon am hir o'n. Dwi'n gwybod pa mor hir mae yrfa fo fel pêl-droed yn parhau. Ond mae wedi gwneud yna i Nghaernarfon. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid i'r chwaraewyr yma fanteisio ar y cyfle os dyn nhw'n cael y siawns i chwarae'r lefel uwch ar un o'r tîm efo un o'r tîm sydd yn fwy llwyddiannus ydan ni. Di gyrfa nhw ddim yn mor hir a hynny beth bynnag, so mae'n rhaid nhw fanteisio ar y cyfle pan mae'n dod. Bendant. Wel, mae'n rhaid i fi ddeud fod ti wedi bod yn parablwr o fri ar penod yma o Poenydwyr pêl-droed. A dwi'n meddwl felly, bydd hwn yn un o'r penodau eraf. Achos mae ti a fi wedi siarad. A nhw'n ni weld faint sy'n gwylio hwn. Ond mi hoffwn ni ymestyn diolch yn fawr i ti, Dafydd Arthur Williams, am dy brofiadau ac dy gwybodaeth pêl-droed, ynde. A gobeithio fydd Tottenham Hotspur yn cael well tymor nesaf. A i mi, gobeithio fydd Wrexham yn cael mynd i fyny, a Caerdydd yn mynd i lawr.